Phainai 4 June o hakotorni Lok Sabha chongmarini vote lekhajaknai, hakotor bai baksa kheno a salo hasteni kainwi Lok Sabha kendro bo vote lekhajaknai. Hasteni salsi hangkorni salka Tripura Lok Sabha kendro bo bebagwi kaisini Bidhan Sabha kendro tongo. A kaisini Bidhan Sabha kendro vote lekhajaknai salkra hangkorni kaitham vote lekhajakmung kendro o. A Bidhan Sabha kendro rok wngkha Dharmanagar ni kaibrwi, Panisagar ni kaisa tei Kanchanpur ni kainwi. Vote lekhanani bagwi joto nangkukmani samung rokno jugalwi tongo salkra hangkorni hangkor naikolnai. Jora kisani swkangono vote lekhamao samungo tongnai tangkrak rokni training bo paikha. Hasteni chongmari tangbedekni okra naikolnai Punit Agarwal salgra hangkorni jugalmung rokno naikolnani bagwi thangwi sogwikha. Swrang salo o kok rokno kokthum panda khlaiwi sakha salgra hangkorni hangkor naikolnai Debopriya Bardhan. 4ই জুন আমাদের এখানে কাউন্টিং, আমাদের এই ডিস্ট্রিক্টে তিনটা জায়গাতে কাউন্টিং হবে। তো ধর্মনগর, পানিসাগর আর কাঞ্চনপুর। তো এই তিনটে জায়গায় যে কাউন্টিং হবে, তো কাউন্টিং আমাদের এখানে যেহেতু সাতটা অ্যাসেম্বলি সেগমেন্ট, এই সাতটা অ্যাসেম্বলি সেগমেন্টের চারটার কাউন্টিং ধর্মনগরে হবে, একটা অ্যাসেম্বলি সেগমেন্টের কাউন্টিং পানিসাগর হবে, আর দুইটা অ্যাসেম্বলি সেগমেন্টের কাউন্টিং কাঞ্চনপুর হবে। Vote lekhamungni samungno twiwi jotono naimathani raida rokno jugaljakha. A salo kokthum pandao hangkorni Police Super Banopada Chakraborty sakha, Chongmari Commission ni dagimungni haikheno naimathangni bagwi joto yapri naharjakha. Puilani beremo tongo CRPF sengkrak rok, CRPF rokni ulo tongnai hasteni police brintia rok, jotoni sai paithago tongnai CRPF tei hasteni police ni kwthajak tei kaisa bodol. অবাধ এবং শান্তিপূর্ণ রাখার জন্য আমরা এডিকুয়েট নিরাপত্তার ব্যবস্থা করেছি। ইলেকশন কমিশনের যে গাইডলাইন আছে, সেই গাইডলাইন অনুযায়ী কাউন্টিং হলে থ্রি টায়ার সিকিউরিটির ব্যবস্থা থাকবে। ফার্স্ট টায়ারে থাকবে সিআরপিএফ, অলরেডি আছে। সেকেন্ড টায়ারে state arm police এবং বাইরের যে পেরিমিটার যেটা আছে, সেটার মধ্যে স্টেট পুলিশ এবং তার সাথে সিআরপিএফ থাকবে। Vote lekhamungni bagwi tabuk hasteni Lok Sabha kendro rogo kwrak naikolmung rijakha. Joto raidano naharwino naikolmung rijakha hwnwi koktwmao sai mankha. Bureau Report, Kokkhorang.